mensahe, wala sang dinadampigan. Pagdayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radyo! Responsable na pagbalita, pagdayon nga ipalapnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalangga. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Pagdayon Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Namon pamilya, kaglabi na gid nga hindi ka namon kadugo. Pero nga ang sa panahon nga wala kami sang makaon, ginahatagan mo kami sang pagkaon. Kag sa tinion nga nagamasakit kami, imo kami ginabuligan. Tungod di ako makabatas magtulog. Ngang iba nagakaon, samtang kamo gutom. Ha? Kag masakit para sa akon. Nga may mapatay tungod wala magkainom sang bulong, tungod sa kabigadon. Pinasahi ka nga klase sang tao. Ihambal lang kung ano ang mahimo namon para makabalos kami sang kaayo mo sa amon. Isa lang ang ginapangabay ko sa inyo. Kung mapatay ako, kang matabuan nga ara ka mo, idiyahin lang ninyo nga mapalubong ang bangkay ko. Tandai lang ninyo ang akong ngalan. Jack Balaan. Jack Balaan, Biradur, na tao sa kalibutan na may pinasahi nga katuyuan sa katawhan. Dapat balas siya kauptan o kung kaluyan. Jack Balaan, Biradur, dere sa inyo palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang alpha at beta nutrients sa mangosteen ay ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw.
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Kagkaron sa kasugpon sa katon matahom nga sugidanon. Jack Balaan, Birador. Diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Kabas ko sa ulan. Tapuan kong kristal sa lungo ni nanay. Nagtulong trapal. May buslat gali. Ma, kabas ko sa tulo sa ulan. Bugtawan ko si Nayminda. Nayminda! Nayminda! Bugtawan ni Nay. Kabas ko sa ulan. Ja? Nayminda, basa ng lungo ni nanay. Ha? Ay mo, Diyos ko. Bas ko sa ulan ko. Ang higot sa trapal. Dumabugto. Agay! Nayminda! Nayminda! Oh, Diyos ko! Natabunan ka mo sa trapal! Nayminda, buligi ako. Oo! Ay, dali lang ha! Ikuhaon ko ang trapal! Ay, mo! Kabog ka to sa trapal nga ini! Nay, agay! Sige na! Ay, kuha na dya! Kuha na! Ay, mo! Ay, dali lang ha! Kitungkon ko ani sa tatay mo, Paloy. Mapabuli kita sa iya nga. Matakot diwat ang trapal. Kay kabungkat kaayo! Ako, Nayminda. Nayminda, ang kristal sa lungo ni nanay, nabuka oh. Nabasa na si nanay. Ay, mo! Ay, dali lang ha! Kitungkon ko si Paloy para makabulig siya dili sa aton. Dali lang dya! Nabasa na ni nanay. Nay, mapa ako diri sa ibabaw sa kristal sa lungo ni nanay para hindi siya matamaan kabasa. Nay. Ano kay natakod ko ng trapal, naghinay man ni ang ulan. Ay, aamog ka ni. Bukalain sa pamatya guminda. Gulpi mo lang ko yung ipukaw. Kagpasulayo niya sa ulan. Labang ko siniis ng kaso. Ay, sige lang ba na? Inom ng bulok? Ay, sino pa man abi ang tawgon kuya kay wala man sa iba niya tao di? Dito ka damo pa man kayo na tao di pupuli ko. Pagkaubos ang tinapay kag biskwit, kag sang kape, ay sus nagpalo uli na to tanan. Ati mayo Piambre lang gali kag kape ang gipulawan nila di. Ay, paloy. May bahin ka sang kristal nga nabuka ho. Ay, halaka. Ay, katulo man gihapon sa may kristal gid ho. Di kami buslot ganing trapal. Ay, iti
Wala mo gitigin palikaw muslot sa pagtakod mo, haw? Kagang dako na gidi nga buslot ang ipasintro ko da. Kita mo naging nakadamo buslot sang tapal. Ay, mo, Diyos ko, Alaw, tabaskog sang tulo, ho? Kasulod sa lungon. Ay, mo, napanas ng make-up ni Lucille, ho? Jack, Oh, Tay Paloy. kuwato lalabador sa kwarto nyo. Okay, salod na di sa tulo, oh. Oh, masabaw gini karon sa nanay mo. Oo, Tay. Ay, Kagulpi man sa ulan niya man. ay, mo, gani. Ay, kayo mo sa tsimpo ka, ina. Kabudlay mas nga sitwasyon man. Madanaw na di yaw. Kaginmang naw. Loy, pali. Kalugi ba na para nga mag-ilig ang tubig? Hindi magtinner diri, ho? Mga ilik, buwas na lang na. Kung ang gabi na, oh, mamala pa ko imo ya. Ganda daw na, ho? Mga danaw man ang imo. Sige lang bala. Jack, dasiga na ba ang labador? Oh, sinabawan gini kurong buwan nilay mo. Nagpauli ni si Paloy kayo naghain ng pamatsyag niya. Oh, si Jack. Ginikalug-kalugan niya ang duta nga nagadalaw. Ay, doon hindi pa siya kadalas ang pala ko. Ang kaluluoy mo ng bata. Nagsilusin naman niya. Kalain na sa itsura niya. Inapanas ng make-up niya. Pamikapan ko na ni siya, boss. Ay, magkaluluoy man ang amika ko. Ay, salamat. Naghulaw gid man ang ulan. Mag-alas 4 ng kaliinyo sa kagahon. Ay, abo si Jack. Ginkapoy guro. Natulugan siya nga nagapungko sa bangko nga nagasandig sa lungon sa iya iloy. Ba, may nagapakadto diri nga tao? Uy, kitaon sila sa sigas ang pusti sa unhan mo. Do diri sila pakadto. Ay, saan yung sino ayhan ina? In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution
by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. Ay, sabi ko kanday sino. Kamu gali miga? Ay, abaw kalunang mandiriman nga lakyan man. Nagalubong ang heels ang sapatos ko. Ay, malunang gida sa unhan kay utod ang footwalk mo. Tingala ko nga doon nagapangkabaka ka naglakat kay. Galubong gani ang heels ang sapatos ko. Ay, Minda, si Matet gali upod ko sa ulubrahan Upod na mo ni Lucille. Hello, Miga. Ay, miga. Bahaw, maayo kay nakakadto ka mo di. Anay ka, malantaw ta anay ka Lucille Matet. Dali ka. Sige, dali ka. Ay, kaluluoy man sang bata ni Lucille, Natulugan lang dira sa kilid sang lungo niya. Ay, kuhan, ginkapoy na sang pamala kay nagdanaw di kaina. Ay. Do, hindi kay mo makahulag di ho. Na mo na natulugan. Ay, naano ni ang kristal sang lungo ni Lucille? Buka man ni. Kagala? Uy, ano nang itsura ni Lucille man? Dusumbi na siya, ho? Oho. Nagkairig siya guya ang iya make-up. Duluha nga pula. Ay, ano naman? Kag daw basa man siya. Oo, may gamin daw. Ano ni siya? Kag daw masa man siya. Ay, basa gid kay nabugto kay ina ang higot sang trapal. Ay, ako. Narumpagan sila nga duwa sang bata ya sang trapal. Amo na nga nabuka ang kristal. Ay, abaw, Diyos ko Tita ni, ilisan siya Kag make-upan liwat. Ay, dapat gid Ay, galing hindi ko kabalo yung mag-makeup. Ay, kabalo ka, ha? Oo ako pa ya. Dirataya ka. Amo na ni gulang sa pagwapa, no? O si Matit, kabalo man na siya mag-makeup. Sa buhi ya Pero sa patay, hindi kuya. Mayo tani nga maislan iya bayo. Anay ka bala? Ilisan ta Ay, wala man tagaling ibulo sa bayo niya. Bisan blouse na lang nga puti. Pwede na ina. Total, daso nga adlaw na siya ilubong. Ati, may ato ko nga blouse nga puti. Pagwaon ta siya sa lungon. Kag sagwa nato siya ilisan. Ay, ambot sa inyo. Ay, Matit, dali ka Tuwangi kami. Pagwaon ta si Lucille. Ay, hindi kuya Paadlawon ta lang bala. Para damo nga bulig. Kabugat na daan sina. Kay isa pa, buday pagwaon si Lucille nga dulong pa. Basig na ko lang ng ihambal sa mga tao kung makita nila ho. Ay, para makabulig man ang bana ko. Ata, sige Ay, anay ka bala? Mga pitaan na, Minda. May dala kami diri nga kape kag tinapay. Ay, bahaw salamat, gid. Maayo, gid. Bahaw, ubos na gid ang ginbakal ko nga kape kag tinapay. Damo kami diri dala May ginhatag nga kwarta ang boss namon. Ginbakal namon sang kape kag tinapay. Para may pulawan man ang mga tao diri. Ay, gali ka. Kay kung wala di bala sila makaon kag mapainom, ay, wala gid sa mapulaw. Kita ninyo, duha lang kami yan ni Jack di. Ay, gali. Ay, dali ka mo to sa lamisa Pungko ka mo to. Kay timplahan ko ka mo sang kape. Sige, Matit, dali na. Sige, dali ka. Ay, muta. Ay,
ako. Dadalog na lang kay. Ay, kasakit sa balik ko. Ay, hala. Ay, nalapakan mo ang labador. Nga may mga labador diya. Agoy, Ay, ko ginoo ko. Nalusumpog itong pigtot ko. Ayaw ko. Ay, ang buta. Ay, Robby kay ginsalod na kay Lasang. Ay, aragay. Aragay. Ave Maria, gratia plena, Maria, gratia plena, Maria, gratia plena. Ave, Ave Dominus, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus Nalubong na si nanay. Maano na lang ako sini. Wala na siya. Maano na lang ako sini. Jack! Ba, Jack! si Nay Minda. Nagpanawag siya sa guwasang balay. Jack! Nay Minda, ari ko di sa sulod. Makanto ko na ah. Oo, Nay. Oy, Jack? Ay to, dali to sa balay. Kaon to to. Wala akong nagutom, Nay Minda. Dali lang ko, Anay. Isus, wala ka man sa kinanan. May kanon pumanda sa kaldero, Nay Minda. Magkaulaw ko kung gutomon ko, ha. Tata, sige. Nay, wala na si nanay. Mano na lang ko siniman. Sige nang balanak. Kaya akong bahala sa pagkaon mo. Dito ka lang kaon sa balay. Hindi ka ni dulungan talang ka di. Ha, Jack? Nay Minda. Oo, Jack. Ay, kaluoy man sa imo. Hindi ka pa man kabalo mangita sa kwarta para sa pagkaon mo. Nay Minda, kung buhay lang tani si nanay. Kung buhay lang tani siya. Hindi na pala magibi ah. Pagbuot sang Ginoo nga madula siya. Sige lang ah. Ari pa man ko. Buligan ta ka sa masarangan ko, Jack. Salamat gid, Nay Minda. Salamat gid. Te, mapauli ko anay ha. Kay pakanon ko pa tong mga bata ko. Sige, Jack ha. Oo, Nay. Salamat gid. O, hindi ka maglagaw ha. Dari ka lang sa balay ha. Oo, Nay Minda. Sige. Ay, makaluluoy mga bata. Naglibog man ang ulo ko sa sitwasyon niya. Karon nga wala ng iloy niya. Istoryahon ko ang bana ko. Nga bulikan namon si Jack. Bisan sa pagkaon na lang niya. Uy! Minda! Ay, susmayo kay Ari ka. Oy! Chetilay? Oy, nga aman. Kabalo ako. Amigahay ka mo ni Lucille. Di kay waay na siya. Parkilahan ko sa iban ang balay ko, di. Chetilay?
Manapatay lang ni iya si Lucille. Why gini siya kabayi sang resto niya sa akon sang arkilan niya sa balay ko pero sige na lang daguro ko na lang to si iya. Abi mo, iparipir ko ang balay nga ini. Kay may bago nga maarkila. Ay, pero, Jay, aara pa da ang bata ni Lucille. Ay, sadiin mo na siya pa istaron. Ay, bahala na siya Hindi ko man problema siguro. Kinahanglan ko man yung kwarta. Kasarang na siya magbayad arkilahaw. Din siya. Aara da Aara ka kay, katuan ko siya. Pahalinon ko siya subong. Hindi pa kayo ko karon ang balay ko. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sa ngaton sugilanon. Jack, Balaan, Birador, diri sa aton palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat kag sa direksyon sa inyo alagad, Nunoy de la Cruz. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.